Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asai kamahin pen puthot sukhanjana long trading license ke langchari damthu. Mohon teron aphan lak pho tangka pide rapita appointment alo pacheot nak pusi ahan bepen ningje. Bokolia Municipal Board pen drain kasalam kisai oi puthak usuka song pen ketarlip dam. Kardom KAL Adap Abirta ton pen arjik tha. Kedam tang phai kuni ni phai keparni ada por phai krisia por malom alam ki kedo sukhanjana long puthot Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai kam ahin pen palidam thusi trading license doma avima pura akulat tinalong kelangchari dam thu. Kedam tang apor hut Karbi Anglong Autonomous Council taxation department asai photum sukhanjana long kedo an akulat trading license do vek nang chi pu pachini dam bom hut men taxation department officer atuma phan ke tengkheng dundut alam ki kedo kok pen Karbi Anglong atoganola pen asam angkang pialong anta kachi thang plu pen kachi chok inut bang hinia tuma phan nep ingnang ponsi hemkang sam beng ponlo laso pen Karbi Anglong angkang along kaprek ahawar along department pen trading license kilang asai claim bom wang bom pen kedam tang phai kuni ni phai ner kebar ni puthot sukhanjana long ansi ingsam jin pen claim pon thulong lopusi Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Deputy Secretary Sona Singh terang pen japonsi trading license kilang charia sai deng pon thu bangso sai ki deng hut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Sona Singh terang pen kaningche pon atengki Karbi Anglong angkang along abangki kitang pon ason lo lapen non ladak sukhanjana long ansetame kitang lo pusi ningche pon Jadi tum East Karbi Anglong almost kita ngason mo, kasi pini mana kau ni tum target tu Sukhanjan, bajan dapat berkopi long thom dalam East Karbi Anglong almost kita ngason mo, kasi pini dak Sukhanjan, ada si gotera kata kau kotim, putot letung bang tu lo, kasi tum langsung proses bagaimana tum continue lo, kasi pisat pangceng tu lo, kasi dak Sukhanjan ta pinian almost kita nglo, almost 80-90% kita nglo. Kasi kita tangi humni dula kasi humni ke penapat sini tum pangceng bundu ko latang dat ini tum bukoyan sia ko tum dapit ko non tribal atuma phanjong si trading license pp pulote Karbi Anglong Autonomous Council long dihinamo avidet po halapu TL mate trading license kawiatum do ansetame Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai hemalong wangsi trading license nang semar nang poputa Deputy Secretary terang asang hupen ningje pontu Ponpen, jitu renewal nang dia teman ta adak di kursi bangko, adak sini tum renewal fees adak sini tum joma tikang ko, lapen kawe tumhan an setame adak si ofisi bangko itu, non aku ke. Bokajan pen anandirang Karbi Anglong live. E hotor ke emithang hemalong amatsi nang klang ta thek. Pukipo asonsi nonapor methang akhayang bongalong tami chongthui chobai asai pen chenglok. Duk det boy det pupen avi ka chong si patum dope khangjang sonsi mohon teron pa bang phutami inut ahan bea phan forest guard avorengang hoi nang palong pipo pu chong thui chobai si lak pho tangka endet lo bondala pu tangka ki pidun veka bang phu abang phan appointment alo lapen joining letter cho otdong aphisitami vorengang hoi abang chelong letter lo Bangso puthak kedam tangar ni pensitami katsa mate KATSSA hamphang asong pen aphong pherang kya mai ingi ponsi lapuson asai lang no long ki phodun bang pharoi si sosea tuma phan chesong pipon bomlo lapen la bang pharoi si sosea bang phwa bang phia tuma phan tami inot bang hinia tum warsai ke me chu endun si worengang hoi nang palong pipo pu amen pen methang a hem long le phelang chenong chilong chijorsi lak ho trok atangka Pidun det pen appointment alo kilong atum sai silo bonda piniar ni antame asai bang claim long le det lo la so long di phurong so pike parlo artu kimi amgaracha arong amikar bura be asopo ahan beta forest guard anghoya phan inut mohan teron kwa bang phan lak pho tangka choram chorek chok pensi pidun lo la so tangka pidet pen ahok he appointment alo ki pirong ajok na hok asai hemalong ansetami sai choklem dun mo vetet lo la so puthak mohon teron aphan aphong chingki je than det apita thangnat abirta avidet pusi pherangke thengno long ningje mane nili katsalong luta chupi dono la kesulile yirding thuong posimili alang le tumalong pemme appointment la illegal appointment sambidon hai par galang itu nak claim itu laso illegal appointment koma se
Lapa nili panai pikir teron sama senang pikir. Kuma teron amen puri ma. Amen by mohon teron. Kuma ha Mohon teron. mohon teron. Kopi lo alang lagi klaim forest amunit ma. Alang li by forest kali bon sita nili panai klaim pi alang nang klaim pilo. Amala si alang klaim pi penang pilo he. Manon pinian ni nak kamsulin aja. Alang li pan kon lo tangka kipi ke. Ada deng. Pilong apa kan nili hong kepen si pilong lu pola gelak kok. Lak po de lak po tangka ke nalik. Mitang jungjung nane pen keram lo pusum pen se kipi ma nale jungjung pen se. Ahok peti kalang lo nili tak kiram ta dulu gela nili ong tum nang pidon lo nili tum tanang pidon lo la pucirap itu pen se nili lak kok bagi bab teng lah. Nang li la solo chot long lok pen phon phana li ti than lo ba ni le alu ke long lok los tambi thang de kamsli le dalu ba Than lo mana ci than bom lah he. Ilon. Than bom beta alang li bang ka pusa velang pusi alang li na pu bom. Amani ke apu sevelang pun nangi pu bom pinian yang ke ningkan isita susedet la sosi dang der lo. Amani ke nili bang ka nili ci thia wi thu koi na ko la. Non ke chari bom BJP a sarkar atum corruption free pusi mai meeting along andami ningje pon. Bonda lapu anad rong robarlo ke do kiduk det kiludet karbiara da phan ason alam pen chong thui chobai ponsi along le aphilang pache jor ponlo lasila puson kiduke boy akar biara da tuma phan ka chong thui atum karbiang long mas council pen sodak pen inside pon pe pulote kewang jilanga ni karbiang long mas council aphan nongno ke do thuji ang ring ke dokok ta hai kusi rada tum pen che tham pon News report Karbiang Long Live. Kaching thora sai le claim dam ji pusitami aron ki thik pondo. Aron ateng pen jongsi claim pon pe pulote asaya mo sitami ki meme pen chenglok malom so apor pen ka hinojiang thek dokok ta thek. Sonsi Bokolia Municipal Board alo Surihinira Trainer Kepen Crescer Cap aningkan SOPD scheme dihina farman pen Bokolia Municipal Board alo Drain kaselam amo ke wangwe puthak usuka abetung atum ketar libasai kiding awar tinalong angrup achak ang tonpen langtar lipon lorapi drain kaselam estimate ting pen ki claim kalisi thekon long usuka songja po jintu hajarika pen pherangke thingno lam theke jai pon ki Bokolia Municipal Board alo ward number 3 siang bong pen chairman amithang awar long kaselam pon amo wangwe nailo Lasi Prabjin pen labang soputa Karbiang Long Autonomous Council pen kita lifting konvek nangji. Lapen chairman Arpu Peder de pin pen che oponangji. Lapen laan chota kalilang Bokolia Municipal Board pen hemso men pen rada tumalong pen tangka ke hang aputak. Apong birta lolong kiklang apai anta Karbiang Long Autonomous Council pen thangnara sai kiding pon Peder ke manghume mil. Lasi Peder de pin pen Karbiang Long Autonomous Council pen Bokolia Municipal Board along kita lebasai ding nangji. Kali plote thurpak pensi kache songasai deng ponang kokpo jongsi Karbiang Long Autonomous Council pen sai deng pon pe plote Vigilance and Anti-Corruption Department along an lamhoi bidam nang kokpo pusi ningje pon লৈ আমি বিভিন্ন প্ৰান্তত আমি যুগমাক কৰিছিলো যেনে ধৰণত প্ৰজেক্টখিনি হ'ব লাগে তেনেকা ধৰণত আমি প্ৰজেক্ট লক্ষ্য কৰা পোৱা নাই একদম ব্যাপক খেলিমেলি আৰু লগতে আমাৰ চেয়াৰমেন ডাঙৰীয়াৰ নিজৰ 1 নম্বৰ ৱাৰ্ডতে ব্যাপক ধৰণৰ খেলিমেলি হৈ আছে আৰু তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে এই জুমলা ঘৰ টাউন কমিটি নিৰ্মাণ চলি আছে তাতো তেওঁলোকে পইচা লোৱা আমি বাৰম্বাৰ আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি বা সংবাদ মাধ্যমৰ বিভিন্ন ধৰণৰ ওলাই আছে কিন্তু এতিয়ালৈকে অটোমাস কাউন্সিলে এই টাউন কমিটিৰ বকলিয়া টাউন কমিটিৰ ওপৰত কোনো ব্যৱস্থা লোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই হেহে আমি ক'ব বিচাৰো ইমিডিয়েটলি এটো টাউন কমিটিৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু টাউন কমিটি চেয়াৰমেনক অতি সোনকালে পদত্যাগ কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছো আৰু যদি নহয় তেতিয়া অনাগত দিনত আমি ইয়াৰ ওপৰত তীব্ৰ আন্দোলন কৰিবলৈ বা আমি এইবিলাক কাগজ লৈ ভিজিলেন্সত আমি দিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম অতি সোনকালে আমি ক'ব বিচাৰো যে এই বিজেপি চৰকাৰখনে এইটোৰ ওপৰত গুৰুত্ব লৈ কৰি অতি সোনকালে চেয়াৰমেনক পদত্যাগ কৰিব লাগে আৰু ইয়াৰ ওপৰত অতি Havar ke hatben Harsing Rongpi Karbiang Long Live. Karbiang Long along East Lapen West along Klembang Labor Union atum do an chingrum si Karbiang Long DC Madhusmita Bhagawati aphan Karchodam. Bangso Karchodam amai along Karbiang Long Labor Union Central Committee amai phu Mensing Rongpi pen Japon si Karbiang Long DC Madhumista Bhagawati aphan Archoponlo. Lasohut Karbiang Long Labor Union Central Committee amai phu Mensing Rongpi pen kaning Japon ke
non ningkan surihini rai ingkora hini la pen surihini rai ingkora ki thomang bong Karbi Anglong Labor Union atum chingrum pet pen registration aphan ki claim ki dam ke pachun ponji aphan si bor ipon loputa ningje pon penili tum la bangso non bailo potat ban registration of thakalam sida disia long ke bang lo pen hailam thak nitum non kimu ponji nitum non ke bang jelang kimu pon pameje phan solang dorat phan nitum methang jongjung phan kali nitum la bangso ke claim ponji phan nitum kabdo ko nitum itu ning sipet pen nitum cipu pe pin bala bang sonon ke claim ponji phan si nitum dak disia long tini bang nang koklo cing ci thanang koklo la pen chun pame mela ke pachun ja phan nitum pini pen move lo la so registration aphan la pen sela tu bailo nitum article 1 pen 25 ando la bang sunitum antu sela bang ke pleng ponja phan ke nitum pini pen ci sigdang ponang kokbo la pen tenitum ke claim ponang yi ke east west nitum kabdokawe chingrum pet pen sela bang so kame ke claim ponji la sik solang dora phan ke pachini ke lalo antu se nang cerap nang cetu dung noi atheman itum tame thang da ke charge bun e pen jo itum antu se bidi surya bang kutin tanang idun tha la pen te media tum handa churopar piglo alang nitum kai ke te manairi nunde la si pini la bang so puthak nitum la officially nitum min head office nitum central committee nitum dak depu head office of fansi nitum pini cepat thik tanglo la pen la bang so bailo registration awe puti nitum ke claim ponji sungpik la sin nitum matha pami parsik pami si pini dia bang so ni central committee president nitum atim dumpen la pen east west la bang so chingrum ka nitum la bang so akam nitum 2022 23 nitum ke patang ponji fansi nitum bori News Report Karbi Anglong Live Ethanol apen electric ahem konglong ka sonse paklang pon terapi petrol ajang thwa nam ke pasun ponji Abirta Minister Nitin Gadkari pen pachetak ponlo ake hai Gadkari pen ke paklang pon atengki ilina jang tholong sikaing ko ra phopen chonam longpo Karbi Anglong Live Abirta pen pini nang lituma phan ison thedung kenang sora Abirta arjik tha de dangkang piarlo kuti amulo ga chama phan isi ningarong meme Abirta lapusan hello India lo ethanol apen electric motor kason se paklang pon ikdet pena phi petrol ajang thwa nam ke pasun ponji Abirta India sarkar hin pen bangsolam the paklang pon lo Nitin Gadkari Minister of Road Transport and Highway Asaikam Anat Kalana arpu ake hai Nitin Gadkari pen ke pachini pona tengke petrol ajang thwa nam ke pasunji aphan apor der delo dedangkang piarlo amuluk atum petrol ajang thwa phan kamatha kisungji alam amatsi avepo petrol ajang thu ilina long sikaing ko ra phwatang ka pensi namlong pung kinang sora Abirta putho dar jeik tha ilitum adet angkang piarlo chesemet petrol ajang thwa nam trapjin pen pasun pon popusi Abirta ribdun rom ilina jang thumate petrol ador sikaing ko ra phwatang ka pen chonam iklong popusi Minister Nitin Gadkari hin pen lamthe paklang pon kidam tanga por hud ilitum adet along petrol ajang thwa nam ke sopena jok hormu hortar ason antame penangan ke batolo bonda aporder ik ipin pen nanglitum hemtun along kedo a hem konglong petrol jang thwa phan sikaing ko ra pho pen chonamlong ikpo de piang kang along ethanol pen electric varsai pen ke pacheleng amotor klangpon ikte da phi ansi petrol jang thwa nam ke pasun ponje Abirta klanglo Minister of Road Transport and National Highway Saikam Kiki arpu kedeng ake hai Nitin Gadkari pensi labangso alam the paklang pondo National Desk Report Karbi Anglong Live Pinia Adap Abirta ke lapwansi kang thonik lo